non dak kachetong do media korte ingjir atum aphan, atum akero pilo nangtum aphan kachepha te jon jela. Lasi pini kenangsot nangtum aphan kachepha alamthe thetheni nangtum no rat aphan along nangpale piji aphan nangtum through din ke isi hini alam nangtum no kaningje aphan itum moso cases repair pen itum hanglo. Lasi so amei along dak kachetong aphrangsi itum ka cases repair amei, ameiphu Gai Homsing Bey. Pardon. Lapen anparta non ex cases Central Committee President lo, alangli Sir Chandra Singh Kro, alangli itum nangchetongdun, anparta pu cases along Secretary Rangkumar Teron, lapen neli abang cases along non kikhi oma kimi kongchun nang. Lasi nangtum aphan ithi theni kethan kangtung alam, ba nangtum kepha alam abang ke thihek abang lahenlo, non kedamtang ingdeng phoket isi Karbi Riso Nimso Rong Aje kachesik kachedang kecheng pen non arnisi niphai kre-sirkep an, nipo apharman aphan keklem along kadokave kachepaduk kacherap pachun thek labangso kachoroi aphansi itum labangso amei hangponlo, lasi labangso along ithi theni kapani ponji aphan aphrangsi non akimi a President mate non also cases repair amei ningkan kethom aphan itum kachingvai amei, kachingvai pon President akai Homsing Bey aphansi thihek pen bangso alamthe pani aphansi chunari. Aphrangsi nanglitum birta kachetak bangphu bangphi atum aphan kardom pajir-iklo. Kedamtang Thangthang niphai krepho pen kre-sirkep an ingdeng phokep ra isi Karbi Riso Nimso Rong Aje kepadopon mesen pensi chunlo pusi nelitum matha-iklo. Lasi laso akechun abangke ahokpet abangke dak Tiripi amei itum halaso ke amei phulang alang, Chandra Singh Kro akehai. Lapen itum akongchun abang Bidya Sing Rongpi, alanglitum pensi kechari ponlang laso festival an abangke. Si nelitum cherap un tholo neliphan puthot non arpu kimi nangpipon nelilo, pen apu itum kongchun abang Sunil Tokbi. Pen itum along nangcherap dun atum pu Rangkumar Teron pen chenglok, bangphu bangphi do-an aphan tame, neli ahin pen tame choro pajirlo, athe anuttin keklem ta chepaduk pon ikpiklo, lasi laso arong aje abangke mesen pen chunlo. Lapen ihin abangke ilitum reception committee, ladak Tirikam amei, ameiphu akehai Bidya Sing Engleng, Diphu MLA, lapen chunbang Richard Tokbi, Executive Member, Karbi Anglong Autonomous Council, lapen alangli along cherapdun abangphu bangphi do-an lapen sub committee along convenor pen chenglok, members atum do-an aphanta nelitum Tiripi amei ahin pen alangtum aphanta choro pon iklo. Lapen aphi si abangke itum Team Karbi Anglong keja pon abang akehai Doctor Tuliram Terang, Chief Executive, oh, sorry, mo than pen de. Akehai Doctor Tuliram Ronghang, Chief Executive Member, Karbi Anglong Autonomous Council, lapen alangli along cherapdun Team Karbi Anglong, MP, MLA, EM, MAC do-an atum aphanta nelitum ahin pen choro ponlo. Lapen la alangli Ronghang Sangho CEM akehai nangkeja pen, tangka maha council pen tame itum aphan nangkerapdun, kadokave pensi nelitum laso arong aje pen abangke mesen pen pachun pon ik longlo. Lapen aphi si abangke laso arong aje along kadokave ahavar along along pen dak nangchepatedun. Kadokave thomkep ra kethom bak havar amei do. Laso havar amei atum jongsi vangve pute itum laso arong aje abangke lake mesen kechun pu ke pune, si alangtum ta chepaduk pikpik pensi dak nangchepatedunlo. Karbi Anglong pen angtan sitame Biswanath Chariali pen ta vang, Hojai, Nagaon, pen pu Umrongso, Meghalaya, Morigaon, Barak Valley, Arunachal pen ta nangkelangdun kevang, lasi la kadokave dak havar amei along keja abangphu bangphi lapen dak ameiphu lapen achunbang atum aphan an tame nelitum ahin pen choro ponlo. Lapen anpar abangke dak officers atum do, rat det do, kadokave dak alon nangkepidun, ardi nangkepidun, dak nangkelang abang ta ave pute festival abangke mesen kechun lapu kalidaji lasi. Dak mesen nangpachundun, alangtum alir acham nangpidun, nangchetongdun apot kadokave officers do-an, sarpi sarpo riso ejang do-an, alangtum a-family, atum a-poriyal a-members do-an atum aphanta nelitum ahin pen choro ponlo lapen moning moni tame lason alir acham nangpidunbomji aphansi nelitum ahin pen choningri ponthu lethotlo. Lapen anpar ke nelitum dolang dak judge department dolang kangsai, alangtum department atum ta chepadukpikpiklo, alangtum aphanta chorolo lapen abangke dak anchor pu la lam kethan, a-stage longpho do la longpho along lam kethan atum ta chepaduk ponpiksi, atum mesen pen laso arong aje ke kepachun pon unlo pusi ning thelo, lasi kadokave aphanta thot choro ponthulo. Te isi ning keduk abangke la kejutsi aning ave. Konat kopi pen koson ne alam pen amat nelitum ta ajat ta chinine pen amat kachebong asasup dokok sa aphi birta longlo lapen la electricity agari abang ihum me ke choklo, la abangke ning duklo nelitum ahin pen ta. Lason abangke mo aphi tame majok ariso atum, risomar atum tame nangchomathadundedetji aphansi choningri ponlo, athe laso Riso Nimso Rong Aje ke la non ove kimi atum, a-youth atum aphansi laso arong aje lo, itum akhei aphansi arong aje. Si kopine alangtum aning nangpophedun dokok ba pine dokok tame dak nelitum alongsi alam abang nangpale nangji apotlo, nelitum along ta dak Central Committee do, volunteers do, kadokave nelitum aphan nangthan dok anta nelitum ta isi step dengdun thit longji apotlo, lasi lahelo nelitum pen asap ning duklo, lasi mo aphi abang lason non kethurmi ariso atum ba riso ejang atum an sitame ladak lason abang nang asai langno abang nangklem unde si nangcherapdun abangsi kemeji, athe abang itum angtan kevang aphan itum ko-an ma hospitality pu ahormu ma di, mane kanghon abang aphan treatment ko-an ma keme. Ilitum angtan kedam ta abang lason treatment nangpiji jo, laso abang itum chinisi me, lasi apisi nangtum aphan chorolo, lasi hoiwa eko atom. Non maiphu kimi lo. Komseng Bey lapen Pangtima kimi pakhai Sundro Tokbi. Lapen dak Tiri Amei abang Kamal Teron pen chenglo. Terangpi akorte ingjir atum. Aphrangsi nanglitum kadokave aphan ningkan kimi hirjume pen jutang kachinghon akardom nangpajirlo, kardom. Alam abang ke lahelo, non hajong neli aphrang ilitum ameiphu angton alam than ponlo. Ba kongchunvang sitame pini labangso pherangke amei kangni nangkok alamthe alangli hinglo tebe pachini. Si alam abang lahelo kechengsi abang ke neli 51 angdeng havar, 51 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon kedamtang niphai 15 pen 19 an ingsamjin pensi chun ponlo pusi neli kechengsi abang ningje pon ingtung. Lapen ke labangso arong aje kepachunji along nangkecherapdun Tirikam Amei, meiphu, chunbang, kedo-an sub committee members atum. Lapen nelitum Central Committee along kedo-an abangphu bangphi atum arjap thip pensi rong aje abang ke acho talon ponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen tame isi dihin amo nangkerapdun dolo, lake budget ateng pen alangtum nangrapdunlo, lason thaksi state government pen kedamtang aningkan Chief Minister Himanta Biswa Sarma kachechak ateng 3 crore labangso budget appropriation mo ponlo, laso ateng pen first half abang ke nang release lo, nelitum long ponlo, lapen anpar sitame Karbi Anglong along laso service keklem atum, sorkar along asai kechoklemdun atum, alangtum one day basic pay tame nangrapdun. Laso apot neli Karbi Anglong Autonomous Council, state government lapen kedo-an employee atum aphan ning aklong pen kachoro pajirlo. Isi muhet meiphu tame pat ningje ponlo. Kejut aningve jutji dokdok ahut konat pen kopi koson lone. Pini asapso abang Ining chereng lo dak. Labangso asai angdeng abang nanglerok. Labang ke neli ahin abang ke condemn lo, pinrem lo, lason ke lake chokche. Matuli nangchoklem si lake chokche. Laso angbong ko ne kachinglu dun kangtung abang lahenlo. Theklonglo non itum la festival nanglangdun atum an rong jang abang chini. Hapta kave osomar atum araki ahormu kirim pen nelitum meiphu kongchun abang ta nangchini nese. Netum anta kedam jun ta chiri nangset anang deng nang kali. La ansi la ningkan 15, ningkan 16, ningkan 20 along arta osomar atum araki ahormu kirim pen chenglok. Labang ke Karbi Youth Festival pu aphan chot kali. Kevangjilang Karbi Anglong amatsi phere dam amang krak pinap. Thek pinap la Karbi Riso Nimso Rong Aje longchot pipit ke kali daji lake. Si halabang ke ilitum chelang rappet nangji. Ta Karbi Cultural Society, Karbi Lammet Amei kedo-an hem phang asong atum. Lapen nanglitum pherangke atum ahin an sitame lake dak nangcherarap si labang ke chesong rappet nangji. Athe laso generation atum aphan a future along si langdamlo pulote khei aphan jakan ting vangjui vangjui le. Lasi mame ke akor amu do tahai lo, mame ke a-ong do tahai lo, mame ke arso asomar do tahai po. Lasi itum api apo pen chenglok, akorte amuti pen chenglok. Laso aputhak abang jongsi ilitum awareness isi pon thekthe pulo pulo tangte kevangjilang abang ke ajat a program le klem, ajat asai angdeng le dengpon sita ilitum khei aphan isi akitikuk abang thetang. Thetangji le abang ke. Lalu ni pulang itum abang ke.